gochaka ama yasenchiro bikirano ensa AMO yabona mugoroba Wananchira AMO yogotinge wizara yobo chenume county ya Kisii nigobono wizara eyo isiyobo tenenelibwa omowaziri bobo chenu county ya Kisii Rodant Nyakweba anyarakoba gochaka omurobelio bene bukorotota nabo igokoena na emerobelio bwagachi bechinyagitari ochiase abanyakonda abanyarakoba bakoenanwa emeremo eyo imeye ward ya Masige East nigo morobelio yo nyarakoba goikiraniwa ase chinyagitari gati yabo enyagitari ya Igoma Kiobe asabo umwemsebe ward eyo ya Masige East Michael Mutuma nyareko wako kerege tambokero ekyo kia county abo igo gotwara gosemerenga obwagachi bw'echinyagitari yo bochiko bogo ikirania amaganyo yabamenyi kurwase ward ya Masige bonagotomanyo muri kyoito Evelyn Osero. Serikali ye kaunti ya Kisii weterase wizara yobochenu nigo yachakiri omuroberi obokogendererio bwagachi bw'echinyagitari ekyo kitigaire nchira aseritkoria rero baikirana imeye ward ya Masige East nago chaka omuroberi onyo gati ya basenyagitari ya Kionyo dispensary etuacha iga kwando be site to the contractor kwa chinyagitari the total cost yegasi 7.2 million. Egasiengo chakere in the next 2 weeks. Yagachwe to a certain level. There will be another phase. Ojawana kwenye kora paka tairi kiregende kora kareke. Ward ya Tori Kionyo dispensary level 2 hospital as a site handing over yenye gitari which as a contractor ilindegera torosiri roof na tubekire kitirisa tuchake ko bangaso gukora omujengo cyagite myaka 10-15 ya nande kuruga yango wenda tore asanda kuru Kiobegi na rontu bwate chibesanke icho kole matana tuwinyeroro na renya gitari yacha gitu egatigarira njira ne yende tokwenda yo moiso ase ward yetu ya Masige East ekuru kwa Igoma dispensary na one bwate chimilioni ibere etakira ko bande dova ilindege ne rechebe kwerufu kora wanu muwaziri bwobocheno ase county Ronald Nyakweba nigateba bamenyi benseme yomba chego konyeka muno ase obokoneri bwobugwenia ekoera pi it will be able to konya bantu ba Masige East once nande the borders naona banyana bari angai bari mbaranga iga nande bamajoge na mbaranga iga na bantu ba Masige West abas will be getting services from this facility. Ni gobo igo abaganya bamenyi abo komo omunyakonda egasi enyororo asogwikirania emirimo yaje. Moe a contractor omorembe akore gasi ngia nanto gona namone contractor ngasi ya bantu bacha konyakora na bantu bekinyoro kiagaika ba Masige East. Awaja kwewe gasi bakore gasi yokoboko bufundi na kila kitu. Gukwana omwemsi wenseme yo Michael Mutume ni gago kirege tamkirekyo na wakambuya ase serikali ye county nsobura bwaye Governor Simbarati. Nili bageri gante biye serikali ya ituye county ekora unomo Simba na waziri baye bonsi ngambu ya mono ase oko tara esabali yo gukorera abante gasi. Nchomole mbona ase nkore yane mono nekere nkora development bune yiga ina abudi ya serikali na ndekere ya toire. Nigagania abanyakonda gwikirania emirimo yabo asenchira ebwenerete. Gusaba chi contractor Jones chiricha iru chigasi ase ward yane tafadhali bakorega asenkia ilindegera abana inji bali batwakirite chikura barore value for money osbarore nga chibesa chiabo bakorusi we banko bakora chiregasi osaba kwa nenkolinga na inde asengenje facility etore ya Kionyo nere nene mono asebo ba asenkima ngo apilo cha serikali yaito onanda somusike Simba na inde ni moboli tomenta chibesa chinyinga senyagitari. Mutumeni gawabori abamenyi benseme yoko baba toereru na kubaigena ase amagendero. Abantu bamintu bamasike ngo basaba baba toereru no nyantureke ni Beyonce ase nsemo yechipara nturanyara buya lakini ngora ngatubwe batwale imani asobora ibabekira sama okane asomusike Simba ngora ntokole ubonjuliria abonene mbuya mono. Abaraya bo baenekia ogochia gwikiraniwa kwa magendero ao nigo boigo bate babuna chira chionsi omugavana we county ya Kisii arwete nigo chirachie gwikiraniwa togwetera bo asingima kwando ba sites ega wakinya gitari yeto gusi kia that was the promise mugavana to Simba rura arati arwete kera renge okore campaign ati aba gusinga niko yo guchikure chiga nimba ga yire nya gitari mbabekera mariogo munya akonya the best services in county ya Kisii diamond. Thank you. Ngo reporter ya Ndizi TV, Eritreane Evelyn Osero.